好啦，2022年 Paper Two Atomic World 第8條啦。咁佢問你邊樣嘢係 nanoscale 啦。咁啊嚟啦，睇下第一個 diameter of a human hair，佢唔係嘅，佢係 μm 嘅 micrometer 嘅個單位係。好啊 ，the size of a gold nucleus 咁啊，我哋小心啲，佢唔係問 atom 啊 ，not atom 係 nucleus，即係最中間嗰啲 neutron、proton 嗰堆嘢。咁 which 呢嚿嘢係極度細嘅，係 FM 做單位嘅。FM 咧即係非米咧，即係10嘅-15次方咁多。OK，係超級無倫細嘅。好啦，到一個 coronavirus 啊，咁一個 virus 咧就真係納米個 range 嘅，around 印象中冇記錯嘅話咧就 around 300 nm 到嘅，nm 係啦，所以答案咧就係第三句啦，所以 B。